ยายเหลืออยู่ส่วนเราก็สิมา สาธุ สาธุ อันนี้คือเป็นริ้วขบวน น้องยายเหลืออยู่ข้างหน้า เป็นริ้วขบวน เจ้าของสวน อัญเชิญผ้าไตรนะครับผม ยายเหลือเขาดูสวย ออกแถว แถว เอาเข้าไปเลยครับ เข้าไปเลย เข้ามาตรงนี้คน เข้าไปตรงนี้เลยนะ นี่เป็นริ้วขบวนออกจากอุโบสถ ทำไมไม่เห็นน้ำฝัง Caraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo paṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ มารับทางนี้ รับทางนี้ หยิบเลยครับ Arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko อันนั้นมึงเนี่ยนั่งข้างมึงล่ะ ไปเดินตรงนั้นหนู ฮะ ไปเดินตรงนั้นลูก บ่ อือฮึ ใครจะได้ผ้าไตรมาทางนี้นะครับ ผ้าไตร